Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕдон хайад регионалон операторы ӕргом аздӕхта Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Беслӕны цӕрджыты хъӕстытӕм. Адӕм сӕ фехъусын кодтой адӕмон фронты комкоммӕ бастдзинады телефонӕй. Беслӕны ӕртӕ уынджы бафснайдтой ӕнӕзакъон бырондӕттӕ хауӕццӕгты контейнерты алыварс. Дзӕуджыхъӕуы та Весеннийы уынджы хауӕццӕгтӕ сӕумӕрайсом нал ласдзысты. Бырон ласыны сахат аивтой. Цӕрджыты курдиӕттӕм ӕхсӕнадон кусджытӕ ӕркастысты журналисттӕ ӕмӕ куыстуат «Эко-Альянс-ы» минӕвӕрттимӕ. Компани у Цӕгат Ирыстоны хъӕбӕр хауӕццӕгты куысты сӕйраг регионалон оператор. Ӕппӕтадӕмон фронты уӕнгтӕ куыд бамбарын кодтой, афтӕ арӕх цӕрджытӕ дӕр аххосджын вӕййынц, ӕнӕзакъон брондӕттӕ кӕй сырӕзынц, уым. Регионалон операторы минӕвӕрттӕ ма фӕбӕрӕг кодтой, брондӕттӕ хӕстӕгдӕр дуканиты аххосӕй дӕр кӕй сырӕзынц. Уыдоны хицӕуттӕ хъуамӕ регионалон операторимӕ бафыссой бадзырд, цӕмӕй сын сӕ хауӕццӕгтӕ куыстуат ласа. Ацы хъуыддагмӕ ӕркӕсыны фӕдыл ӕхсӕнадон кусджытӕ курдиат балӕвӕрдтой бынӕттон администрацитӕм. Ахӕм рейдтӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕдон хайады уӕнгтӕ аразынц ӕппынӕдзух.